anointing come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. Siapa yang bersuka cita karena Tuhan, sore hari ini lambaikan tanganmu. Tepuk tangan sekali lagi buat Tuhan kita. Haleluya. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom, shalom, shalom aleichem. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom aleichem. Avenu shalom, shalom, shalom. Ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita, berita. Lagi katakan ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita sejahtera. Ku bawa berita, berita, berita sejahtera. Nyanyi bagi dia lagu baru. Mari nyanyi. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Nyanyi bagi dia lagu baru. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Nyanyi, nyanyi bagi dia lagu baru. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Mari nyanyi. Nyanyi bagi dia lagu baru. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Allah, Allah besar dan layak dipuji. Allah besar dan layak dipuji. Mari nyanyi. Nyanyi bagi dia lagu baru. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Kami mau nyanyi. Nyanyi bagi dia lagu baru. Nyanyi bagi dia seluruh bumi. Nyanyi, nyanyi bagi dia lagu baru. Mari bergandeng tangan bersama-sama Bapak Ibu Saudaraku. Mari nyanyi. Nyanyi bagi dia lagu baru.
is a name I call in times of trouble. There is a song that comforts in the night. There is a voice that calms the storm that rages. He is Jesus, Jesus. Who walks on the waters, who speaks to the sea, who stands in the fire beside me. He roars like a lion.
Yesusku, Kaulah kekuatanku. Tuhan Yesus memberkati.